embalweni mawethu naloqikelelo lwemozulu embukelo uyabongozwa into buqaphele kaloku laa mvula ithanda uba ngamandla phaya kwiindawo ezifana naseFreystata KwaZulu-Natal kuya kuthi ga phaya eMpumalanga futhi ke namathuba emvula athanda uba mahle kakhulu kwiindawo ezininzi ezisempuma. Kanti ke ngomsombukeli sabona into yoba noko asekhona namathutyana angephemvula phaya eMpuma Koloni KwaZulu-Natal ngokunjalo napha kwingxenye yaseMpumalanga kwimimandla esentshona sabona into yoba lithe rhwelele ngamafu zikhona ke nezazibhaquzeni siyawubona nomsingumoya obandayo uchwechwela omzantsi ntshona welizwe wona kamaqondo okutshisa sibonisa into yoba thanda ufudumala kwiindawo ezininzi ezisentshona kodwa kamaqondo athanda uba phantsi ngesixhenxe phaya eSutherland. Phaya eCalvinia silindele u-11 degrees Celsius kanti ke ngu-17 eFredendal ze kufudumale ngo-19 apha ngithini uba ke wena usemahikeng lela u-11 degrees Celsius ngu-18 omhle phaya eliphalale ngokunjalo nasemusina kanti ke phaya eBethlehem sisixhenxe njengelixa engu-14 ekomani ngokunjalo nasemthatha. Xa sijonga ke ngomsombukeli soqaphela into yoba noko kuthande ukuphola kwiindawo ezininzi zelizwe ngenxa yezamvula sizibonayo kaloku phaa kwiindawo ezikumntla-mpuma welizwe amaqondo phaa komgungundlovu abetha ku-24 kanti ke ngu-20 eBethlehem ngokunjalo nase-Emelo ze ibe ngu-25 eTshwane ngu-30 phaa eliphalale ze ibe ngu-29 emusine. Kwimimandla esentshona nakhona nje lihle izulu kuthanda uphola ngo-24 phaa eKapa Lodumo kodwa ke bemahle amaqondo ngo-26 eCalvinia ngokunjalo nasevostile kamnandi mawethu.